agus fàilte oirbh gu prògram 52. Welcome to programme 52. An-diugh, tha mi ann an Glaschu. Today, I'm in Glasgow at the Museum of Transport. And in this programme, we're going to be talking about the census. And I am going to have some lessons in photography from Donald MacLeod, who's a staff photographer with the Scotsman newspaper. Now, the first two senses we're going to deal with are seeing and hearing. And the word for seeing is faicinn, seeing. And hearing is cluinntinn, hearing, cluinntinn. As in, for example, tha mi a' faicinn rudeigin, I can see something, or chan eil mi a' cluinntinn càil, I can't hear anything. Look out now for faicinn and cluinntinn. Greas ort, a bheil thu a' faicinn càil? Chan eil fhathast. A bheil thu a' faicinn càil a-nis? Ist, chan eil fhathast. A bheil thu a' faicinn càil a-nis? Ò, tha, gu dearbh, tha mi a' faicinn rudeigin a-nis. Stadaibh! Tha mi a' cluinntinn cuideigin a' dol ceàrr. Feuchaibh a-rithist. Stadaibh, stadaibh! Tha mi duilich, ach tha mi fhathast a' cluinntinn cuideigin a' dol ceàrr. Cò th' ann? An e thusa, a Chaluim? Blàth nan cailin sìne bhàn. Saoil cò th' ann, ma-thà? Tha mi duilich, ach tha an dithis agaibh dìreach air tòiseachadh. 'S dòcha gur e fear agaibhse a tha mi a' cluinntinn. Sinne? Èist thusa seo, a nighean. Blàth nan cailin sìne bhàn. Siuthad, thusa a-nis. Coma leat, mas e Pavarotti a tha iad ag iarraidh, faodaidh iad Pavarotti fhaighinn. Tha mi a' cluinntinn. I can hear. Tha mi a' cluinntinn. A bheil thu a' faicinn càil? Can you see anything? A bheil thu a' faicinn càil? You can look over towards her, not towards me. That's fine. Okay. Hello, a Dhòmhnaill, ciamar a tha thu? Tha gu math, tapadh leat. Nise, càit a bheil sinn a' dol a thòiseachadh? Uill, an-diugh tha mi a' togail dhealbhan dhen triùir seo. Seo camara dhut. Tapadh leat. Trobhad a-nall rud beag. An seo nas fheàrr. Siuthad ma-thà. To ask if someone can see you, you would say, a bheil thu gam fhaicinn? Can you see me? A bheil thu gam fhaicinn? To ask if someone can hear you, you say, a bheil thu gam chluinntinn? Can you hear me? A bheil thu gam chluinntinn? In these next scenes, look out for a bheil thu gam fhaicinn agus a bheil thu gam chluinntinn. A bheil thu gam fhaicinn, a Chaluim? Chan eil, tha e ceart gu leòr. A bheil sibhse anns an dealbh seo, Auntie? Ò, tha, a bheil thu gam fhaicinn? Chan eil mi cinnteach. Seall dhomh. An tè seo? Chan e, sin mise. Faodaidh sibh ur sùilean fhosgladh a-nis, Mrs Matheson. Siuthad, a Mhàiri, fosgail do shùilean, a ghràidh. A bheil thu gam fhaicinn, a Mhàiri? Chan eil. Agus tha Dadaidh an seo, agus Mamaidh. Ò, Anna, a bheil fhios agad cò eile a tha seo? Tha Teddy an seo cuideachd. A bheil thu gam chluinntinn, m' eudail? Siuthad, Teddy, bruidhinn ri Anna. Hello, Anna. A bheil thu a' cluinntinn Teddy? Tha Teddy a' toirt pògan mòra mòra dhut. Ò, Anna, a bheil thu idir gam chluinntinn? A bheil thu gam chluinntinn? Can you hear me? A bheil thu gam chluinntinn? A bheil thu gam fhaicinn? Can you see me? A bheil thu gam fhaicinn? Trobhad a-mach an-dràsta. So what are the commonest mistakes people make? Cutting people's heads off is very common. Very common. Nise. Feumaidh tu a dhol rud beag nas fhaisge, no rud beag sìos. Ciamar a tha seo? Tha sin ceart gu leòr. Ach fuirich mionaid. Tha na sùilean gu math cudromach. Sometimes when you're photographing two people, it's better to have them interacting with the surroundings rather than with the camera. Tha sin nas fheàrr. A bheil thu gam fhaicinn? Can you see me? And a bheil thu gam chluinntinn? Can you hear me? Èistibh a-rithist. Siuthad, a Mhàiri, fosgail do shùilean, a ghràidh. A bheil thu gam fhaicinn, a Mhàiri? Chan eil. Hello, Anna. A bheil thu a' cluinntinn Teddy? Tha Teddy a' toirt pògan mòra mòra dhut. Ò, Anna, a bheil thu idir gam chluinntinn? Tha. Tha an t-acras air Teddy. Now, this looks a bit more complicated. Yes, but remember that the camera is only just a tool. 'S e an tool a tha a' togail an deilbh. Ceart. The eye of the beholder, so to speak. Yes. Right. Nise, seall am focus. Aha. Coimhead thall an sin. A bheil thu a' faicinn eilean? Tha. A bheil e ann am focus? Well, it's in focus in the background, but not in the foreground. Ceart, well, tiùnaidh sinn rud beag, mar sin. Glè mhath. Ò, tha sin nas fheàrr. To say that you can't see someone, you would say, "Chan eil mi gad fhaicinn." I can't see you. Chan eil mi gad fhaicinn. To say that you can't hear someone, you would say, "Chan eil mi gad chluinntinn." I can't hear you. Chan eil mi gad chluinntinn. Èistibh an-dràsta airson "Chan eil mi gad fhaicinn" agus "Chan eil mi gad chluinntinn." Gabh mo leisgeul. Chan eil mi gad fhaicinn. Seas eadar an dithis seo. Tapadh leat. Tha sin nas fheàrr. Toir a-steach rud beag. Seadh, thusa. Chan eil mi gad fhaicinn ceart an sin nas motha. Trobhad is seas an seo. Ceart, chan eil sin dona. Tha mi gad fhaicinn a-nis. One, two, one, two, one, two. A bheil thu gam chluinntinn, Ailig? Ailig? A bheil thu idir gam chluinntinn? Ailig? Tha mi duilich, Ailig, chan eil mi gad chluinntinn fhathast. Ailig, tha mi fhathast gun... Tapadh leat, Ailig, tha mi gad chluinntinn a-nis. Ailig, a bheil thu idir gam chluinntinn? Chan eil mi gad chluinntinn. I can't hear you. Chan eil mi gad chluinntinn. Tha mi gad fhaicinn a-nis. I can see you now. Tha mi gad fhaicinn a-nis. Saoil dè th' ann an dealbh math? A good picture is one that pleases the eye. We usually talk about images rather than pictures as such. Ach bidh stoidhle eadar-dhealaichte aig a h-uile duine. Bidh gu dearbh, everyone's approach is different. Tha mi gad chluinntinn, I can hear you. Tha mi gad chluinntinn. Èistibh a-rithist airson gad chluinntinn agus gad fhaicinn. Tha mi duilich, Ailig, chan eil mi gad chluinntinn fhathast. Ailig, tha mi fhathast gun... Tapadh leat, Ailig. Tha mi gad chluinntinn a-nis. Ceart, chan eil sin dona. Tha mi gad fhaicinn a-nis. Cuir do làmh an seo air a' chùl siud. You know, nì thugainn rud beag, mar sin, you know. Dè seòrsa dealbhan as fheàrr leat a thogail? 'S fheàrr leam a bhith a' togail dealbhan de dhaoine, especially using light, manipulating light around their faces. And do you use flash at all? Uaireannan. Seall a bheil Stuart. Seadh? Feumaidh sibh flash a chleachdadh, no cha tig e a-mach seach gu bheil solas air do chùlaibh. To say that you can't see something, you would say, "Chan eil mi ga fhaicinn." I can't see it. Chan eil mi ga fhaicinn. Èistibh an-dràsta airson chan eil mi ga fhaicinn. Mrs Matheson, a-nis, gabh air ur socair. A bheil sibh a' faicinn sin? Tha solas ann. A bheil sibh ga fhaicinn? Ò, Iain. Chan eil mi ga fhaicinn. Chan eil mi a' faicinn càil. A bheil sibh ga chluinntinn a-nis? Chan eil, chan eil mi ga chluinntinn idir. Hey, a bheil thu ga chluinntinn a-nis? Ò, tha, tha mi ga chluinntinn ceart gu leòr. A bheil thu ga chluinntinn a-nis? Can you hear it now? A bheil thu ga chluinntinn a-nis? Chan eil mi ga fhaicinn. I can't see it. Chan eil mi ga fhaicinn. Seo a-nis, cha bhi e fada. A bheil sibh a' faireachdainn sin fhathast? Tha, rud beag. Fàgaidh sinn sibh airson mionaid eile, ma-thà. A bheil sibh ga fhaireachdainn a-nis? Chan eil. Ceart ma-thà, faodaidh sinn tòiseachadh. Halò, halò, halò. Dè idir a tha thu a' dèanamh? Tha mi a' lorg uisge. Ò, glè mhath. A bheil thu a' faireachdainn càil sam bith? Chan eil fhathast. Faca tu siud, faca tu siud. Chunnaic, a bheil thu ga fhaireachdainn? Tha mi ga fhaireachdainn a-nis. Seall, seall. Tha mi ga fhaicinn, tha mi ga fhaicinn. Feumaidh gu bheil sinn gu math faisg air uisge a-nis. Feumaidh gu bheil. Tha mi ga fhaicinn, I can see it. Tha mi ga fhaicinn, agus tha mi ga chluinntinn, I can hear it. Tha mi ga chluinntinn. Tha mi ga fhaireachdainn, I can feel it. Tha mi ga fhaireachdainn. Èistibh a-rithist airson tha mi ga fhaireachdainn. Tha mi ga fhaireachdainn a-nis. Seall, seall. Tha mi ga fhaicinn, tha mi ga fhaicinn. Feumaidh gu bheil sinn gu math faisg air uisge a-nis. Feumaidh gu bheil. Tha sin ro shoilleir. The sky's too bright, really. Yes, but there are various filters that you can use to help that. Seo fear tobacco, fear gorm, agus fear sepia. Cò am fear a tha thu airson fheuchainn? Feuchaidh mi am fear gorm. Ceart ma-thà. Tapadh leibh. Tha mi ga fhaicinn, I can see it, refers to things that are grammatically masculine. It can also mean I can see him. Tha mi ga fhaicinn. If you want to say I can see her, or refer to things that are grammatically feminine, you would say tha mi ga faicinn, I can see her, or I can see it. Tha mi ga faicinn. Dè ur beachd ma-thà, a dhotair? Cha bu chòir dhuinn dòchas a chall. Tha dà bhliadhna bho chunnaic i Càrl agus... Ò, Iain, cha toil leam an lèine sin idir. Dè tha ceàrr air an lèine seo? 'S e lèine glè spaideil a th' innte. Màiri, mo lèine! A bheil thu ga faicinn? Tha Màiri a' faicinn mo lèine. Tha mi ga faicinn, ach cha toil leam i idir. Ach 's toil leam an taidh seo. 'S toil leamsa an taidh seo cuideachd. 'S tusa a ghabhaidh. A bheil thu ga faicinn? Can you see it? A bheil thu ga faicinn? Nise, seo fear de na dealbhan. What would happen now if you wanted to put this into the paper? Well, we don't normally work from prints now. We work straight from the negative, which we put in a scanner here. Mar sin. And we pull the picture up on the screen. Like that. Gosh, that's amazing. Agus bidh sinn ga dhèanamh nas motha mar sin. Faodaidh tu dhèanamh nas motha no nas lugha leis a' choimpiutair. Faodaidh, no faodaidh sibh pìos a ghearradh dheth, mar sin. Dìreach mar a tha sibh ag iarraidh. That's great. Tha mi ga faicinn. I can see it or I can see her. Tha mi ga faicinn. Èistibh a-rithist. Màiri, mo lèine! A bheil thu ga faicinn? Tha Màiri a' faicinn mo lèine. Tha mi ga faicinn, ach cha toil leam i idir. Ach 's toil leam an taidh seo. 'S toil leamsa an taidh seo cuideachd. 'S tusa a ghabhaidh. Seo a-nis. Na dealbhan agamsa? Is mi gur e. Ò, dè do bheachd? Ò, sin ro mhath. Cuideigin air chall. Sin? Ò, sin nas fheàrr. Dè rinn thu ceàrr an-siud? Tha e a-mach à focus. Ach rinn thu glè mhath dheth. Ceud taing, a Dhòmhnaill. Tapadh leibh. Tapadh leibh. Agus a-nis Càirdeas, an dràma againn. And Seumas's friends are beginning to realise that all may not be well with him. Chan fhaca iad sgeul air. They haven't seen a sign of him for some time. Hello. A bheil thu a' coimhead airson Seumas? Iain a th' ann, nach e? Caraid aig Seumas. 'S e. Murchadh MacPhàil, manaidsear a' gharaid. Ò, seadh. An garaid anns a bheil Seumas ag obair. Garaid anns an robh Seumas ag obair. Chuala tu idir gun do chaill e obair? Ach, cha chuala. Seumas bochd. Chan eil e a' freagairt idir. Dh'fheuch mi roimhe cuideachd. Thuirt e riumsa gum biodh e a-staigh sa mhadainn an-diugh airson an càr aige a reic. Tha sin neònach. Feuchaidh mi taigh eile. Hello. Tha mi duilich dragh a chur oirbh. Am faca sibh Seumas Dòmhnallach? Tha cuideigin airson an càr aige a cheannach. Thigibh a-steach. Chan eil fhios agam càit a bheil Seumas. Mar as trice bidh mi ga fhaicinn agus ga chluinntinn a h-uile latha, ach chan eil sgeul air an-diugh. Tha an solas air. Agus seall na pàipearan. A Sheumais, a Sheumais, a bheil thu ann? A bheil iuchair idir agaibh? Ò, tha tì aig Mrs Wilson shuas an staidhre, tha mi a' smaoineachadh. A bheil thu a' faicinn càil? Chan eil. A bheil thu a' faicinn càil? Tha rudeigin fada ceàrr. Ò, a Shiorraidh! A bheil thu gam faicinn? Ò, mo chreach-sa thàinig. A Sheumais, a bheil thu gam chluinntinn? Thalla is fòn chun na poilis. Ceart. A Mhurchaidh, nach cuidich thu mi? A Sheumais, a Sheumais, a bheil thu gam chluinntinn? Seumas bochd. Duine òg spaideil. 28 bliadhna a dh'aois. Bha mi ga fhaicinn a h-uile latha. Thug mi sùil air a' chat nuair a bha mi air saor-làithean. Ò, mo chreach-sa thàinig. Donnie, ceud taing airson do leasan. 'S e do bheatha, mar sin leibh. Mar sin leat. Well, I think I might just stick to the day job. Anyway, sin e airson a' phrògraim seo. That's it for this programme. An ath thuras, bidh mi a' dol chun na h-Eileanan Beaga. Next time, I'm going to be taking a trip to the Small Isles, and we'll be talking about consumer issues. Until then, mar sin leibh an-dràsta. In this programme, we introduced you to Tha mi a' cluinntinn. Tha mi a' cluinntinn. A bheil thu a' faicinn càil? A bheil thu a' faicinn càil? A bheil thu gam chluinntinn? A bheil thu gam chluinntinn? Tha mi gad fhaicinn. Tha mi gad fhaicinn. A bheil thu ga chluinntinn a-nis? A bheil thu ga chluinntinn a-nis? Tha mi ga fhaireachdainn. Tha mi ga fhaireachdainn. A bheil thu ga faicinn? A bheil thu ga faicinn?